Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat may nga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline na karon nga adlaw Martes kita, Hunyo 15, tuig 2021. Aksyon Hotline! Payday! Amo ini ang ginahulat sang kalabanan, sweldo subong sa may mga nabilin pa. Aksyon Hotline! Pero sa mga wala yasang nabilin sa sweldo nila, at least may ara kita sa saligan, may ara kita kung may trabaho kita, may ara kita sa paabuton, pwede kita baka pangutang. Aksyon Hotline! Tob-tob naman kita sa taknang alas 9:30 karon nga aga sa pagdulong sa ino sampilag kamadalag ko nga mga balita kang informasyon diri lamang sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Ang mga ka-aksyon tang nga nagamonitor na today sa on air, no? Kuto malabutan sa aton sining nga broadcast, kumusta kamo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan, no? Ang kuto malabutan ta sa karon nga aga sa bilog nga Negros Occidental, sa bilog nga Panay area dira sa Iloilo City and Province, sa Guimaras kag ang aton diri nga kaupod sa isla sa Negros, ang Negros Oriental, ang aton gid nga pagpanamyaw. Aksyon Hotline! Sa mga online listeners naton nga nagaupod na karon nga aga nagabuylog na pagi sa Facebook Live kag sa YouTube, good day sa inyo ginamtangan anuman nga oras karon na nga tiniyon na. Aksyon Hotline! Ano madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Nagpulaw kita. Ginulat naton kagabi kung ano ang mangin desisyon kag quarantine status sa Bacolod pagkatapos sang madamo o kung mga pagtaas nga na-record for Bacolod City and Negros Occidental. Damo ang naghambal, damo nag-expect, kag damo ang nagapaabot nga basi kon magliwat ang community quarantine status sa Bacolod City. Aksyon Hotline! Likewise sa Negros Occidental. Pero kagabi, matapos no less than the President ang mismo naghambal nga ang Bacolod City kag Negros Occidental magapabilin nga MGCQ tubtob sa Hunyo 30. Aksyon Hotline! Very good. Kay magapabilin kita MGCQ until June 30. Kaling katingalahan ko bala, kundi si Dr. Tony Liatson, isa ini sang ginkuha nagligad sang karon nga administration agod magbulig, no? Parti sa pandemic ni sa COVID-19. Bisan si Dr. Liatson balaya nagatingala sa singay nga ang Bacolod City
kag isa pa to ka lugar sining nga do ini sila subong ang quarantine status nila ya daw way nagbagwaw. Aksyon Hotline. Now, since nga ginpaidalom kita sa MGCQ, question, ang executive order balasang mayorta sa Bacolod, ano ang mga signifikante nga posible baguhon niya magluwas? Abi kundi una na nga daan may adjustment niya sa curfew tadiri. Sa may ara naman adjustment sa ginapatuman nga likurban. Di ba? Kag ti ang gina-expecta nga base kung may ara pagid sang ang capacity actually dugay naman iya ginapatuman ni sa Bacolod nga may mga changes. Aksyon Hotline. MGCQ ang community quarantine status ta pero pagi sa mga ginapapanaog na Mayor Bing nga executive order ti may ara iya sang mga ginapatuman o mga pagbago. Aksyon Hotline. Ti maloon tayo na karon dugay-dugay no kuna no dring aton expectaron in the coming days mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Ano pagid? Ariyo pagsiparar sang asymptomatic kag symptomatic nga mga pasyente sang COVID-19 sa isolation facility diri sa Bacolod ginaduso sang isa ka konsihal. Aksyon Hotline. Kag ari pa duha ka mga persona patay ho sa separado nga kaso ng pagpanglutang sa probinsya. Aksyon Hotline. Tricycle driver sa Bago, gasakay man sa motorsiklo sa syudad sang Kabankalan. Aksyon Hotline. Kabuusan maritali sa nabandayan sa baray ng pagpangalagan sa ino palatuntunan na Aksyon Hotline. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero dali kita anay, joining us over the phone is the Executive Director of the Emergency Operations Center of Bacolod. At the same time, City Administrator, we have Ma'am M. Ang. Ma'am M, good morning. Mayang aga. Mayang aga, Action Art, mayang aga sa mga tagpalamati. Yes, salamat gid for the time. Maginatag karon nga. Ginuna ko gid ni Ma'am because after kagabi minno nagpulaw-pulaw man kita nga nagbantay sa announcement sa aton sini nga presidente because everybody is expecting even ikaw ganin nagligado na mo siling mo ang delikado sa Bacolod kay base madala sa MACQ no ba pareho kita sa status sa Iloilo but I don't know kung dapat bala kita sini malipay o kung anong implikasyon sini since nga Bacolod City will continue sa ginatawag nga MGCQ until June 30, ma'am. Yes, Action Art, as we all know, it is the National IATF that determines, ang NIATF ang nag-determine kung ano ang magiging community quarantine status ng mga LGUs no, sa bilog ng Pilipinas. Okay. It is not up to us, hindi kita ang nag-dikta kung ano ang magiging community quarantine status and having said that, since deklarar na nga mapadayon kita sa MGCQ until the end of the month, we will comply and we will abide by the classification nga ginhatag sa aton. Although, as we have been doing, ginahimo ka na ni sa nagliligad pass, ang ginadugangan naton ang mga pagpatuman sang aton ng mga community ang aton ng mga guidelines at the same time ang aton ginapatuman subong nga mga polisiya diri sa Bacolod halos equivalent naman sang mas mataas nga community quarantine status. Okay. Action Art. Yes. So since nga MGCQ kita and then ang Bacolod City na medyo nagnubo na gidman lately ang record ta although double digit sa gihapon. Ma'am M, anong ekspektaron ta kan we say nga may ara pa posible sang mga pagbag-o sa executive order nga ipagwa ni Mayor Bing and hopefully today magwa na ina? Actually, because we were also expecting sa nambal mo na kagina nga we were expecting nga basi ma-elevate kita or ma-escalate ang ato nga community quarantine status, preparado man kita sang executive order if ever no nga GCQ kita or MECQ
or MGCQ. So ready naman. I don't think nga may ara iban nga daw bag-o gid abi. Okay. No, I don't think nga may bag-o gid abi nga additional nga mga provisions sa executive order nga magwa. Aha. But for sure, in the actual response naton kag sa mga strategies naton, ara gyapon niya ang mga additional measures nga ginapatuman para nga maduga pag inimahagan-hagan pag naton ang mga cases. Yes. The last time na interview ko si Vice Mayor LC, nagambal niya ang problema sa padayon ng pagsakas ng cases sa Bacolod because of the complacency, kumpiyansa sang tawo. Now, since magapadayon kita under MGCQ, hindi ayhan nga problema ta naman niliwat and to remind the public nga hindi kita na magkumpiyansa, although nga MGCQ kita, dapat ang mindsetting na ito na nagyapon sa mataas ng quarantine status kung dani? Yes. Actually, that has been our problem ining nagliligat ng mga binulan na action art. Akagya, isagid na iya sa rason nga nagasaka gid ang mga cases is because hindi lang complacency gani ang outright din niya pag-violate sa mga aton health protocols. Okay. Makita ta nga why nagka-cooperate ang iban. And as a matter of fact, ang report sa aton nga PNP, sa aton BCPO, nag-increase ang mga apprehensions nila for violations of our minimum health protocols. And yet, ina action art may penalty, may fine na gid may pina that means mabayad ka kung ma-issuean ka sang citation ticket, and yet nagataas kag mas nagadamo pagid ang mga violators. Okay. So paliwat-liwat kita na kita sang liwat-liwat, but we would like to remind everybody nga kung hindi kita mag-cooperate, madugang lang nga masaka ang aton nga mga cases na mas mabudaya na gid kita, especially subong na punuan ang aton naman mga hospital, pati ang aton yung mga isolation facilities halos mapuno naman na action art kag ginpang-abrihanta na ang tanan nga mga available naton nga isolation facilities. At the same time, ginadugang tapag gina-expand ginadugangan pa ang mga available nga rooms kag available nga beds, and yet hindi na gyapon comply ang tanan, no? Hindi na gyapon nagalabot kita gyapon sa full capacity. Okay. So kinanglan mako-operate kita kay kun hindi kag magdamo pagid ang cases kabalo ka naman ang resulta sina more cases, more deaths kag ang masubo sina ako na imo kilala or membro sa imo nga pamilya. So, Okay. hindi na pagulaton ang ina sitwasyon. And at the same time, action art, lately, kadamo, bisa nga ito nga nanutaran, una, ang mga clustering of cases sa workplace. So, ina-remind na naman ang mga kauturan nga if ever bala may ginabatsyag na, hindi na mag-report sa opisina, hindi na mag-report sa ulubrahan, but instead, pakonsulta na, may ara kita nga bro center, libre ang konsultasyon, may swab test nga libre man. So no cost, kag mabalaan na yun kung ano ang kung ikaw na positive or hindi, matagaan ka sa nagakaigo nga bulong, pauna nga mga bulong, kag hindi ka na maglapot pa sa moderate or even severe nga mga symptoms. Ang ikadua, ang mga close contacts, hingyo taman kag ginaayo tagit nga mag-cooperate sa swabbing kay ang aton ginahimo sa mga action art, gina-swab tanan ang ginatawag na swab all. Okay. Gina-swab tanan nga close contact. Kay para nga kung may ara naga-positive sa isa ka household, ma-isolate sila dayon. Kay kung ma-isolate, hindi na sila makapang-infect sang iban pagin. Correct. And that way, hindi magdamo ang aton nga cases. Lastly, sa mga nag-positive naman, mag-cooperate na dayon na magpa-isolate. Kay that is one way of protecting ang imo nga membro sa imo mismo household.
Kaya Aha. kung hindi siya ma-isolate, kag mag-tiner pa sa balay, Aha. ang kalabanan niya nakatabo, bilogit nga family members or bilog na miyembro sang household niya ina, sang ilang panimalay, nagaka-infect sila, naga-positive. So, mas nagadamo na gid ang aton nga cases. Yes, ma'am. So, amo ng aton nga mga reminders, kuntani, and of course, para naman niya sa general public, ang observance na gid sang minimum health protocol. Aha. Now, ari may gapamangkot, no? Pero do relevant man, kay nagapamangkot siya kung may facilities man nga gina-provide ng city, kung may arag man tiya quarantine and isolation facilities. Pero ang gina-question nila, ma'am, kung below 5 years old, may aragin man ang ginadala sa quarantine o sa isolation facilities natin kung mag-positive? Actually, ang minors, they are exempted from being brought to the isolation facility. Okay. Pero may mga cases, action art, na kung ang, let's say, ang gidikana nag-positive, kaga ang bata nag-positive, so dungan sila nga ginadala sa isolation facility. Aha. Aha. Pero kung ang bata lang, kag wala iba niyang miyembro, then exempted na siya, pwede siya maka-isolate at home. Ato. Kaya, siyempre, kung bata, minor, Aha. kinanglan na sa ang pagtatap sa adult member of the family. Pero kung halimbawa abi ang ginikanan ng parent, dra gusto niya sa balay iupdan ang bata niya, pwede ba lang na? Kapin pa kung ang parent ang nag-positive, ang bata niya negative, halimbawa kung ay sa mabantay? Well, depende. Gina-assess, may inspection, kag may interview, action art. Okay. But kung isa ka parent lang, dapat ma-isolate din siya. Otherwise, sa nambal, kung nakagina, ubuson gina ang bilog ng membro sa pamilya, malapnan, mas nagadamo na gid ang cases, mas maproblema na gid sila. Okay. Especially kung may ara sila members ng household na either senior citizen or may comorbidities, it will be very, very risky. Aha. Ako marisgo ina. So, mas mayo gid nga kung may nag-positive sa isa ka balay, sige da, you volunteer yourself na mag-isolate na yun. Aha. Self-isolate, samtang nagahulat ng extraction, kag pag-abot ng extraction, magpa-isolate mo na yun. And that way, maproteksyonan mo pa ang imong family members. Ma'am, how about sa aton ginahimo nga massive testing, ano ang expect naton starting today, June 15 until the end of June? Sa nambal ko nakagina, sige-sige ang aton nga testing because we want to determine, makita ta ang tanan nga naga-positive, whether asymptomatic man na sila, kung wala sila symptoms, kung may ara man sila symptoms nga mild, at least maagapan dayon. Kung may ara sila symptoms na medyo moderate, madala sila dahil sa hospital kag madapatan sa nagakaigo nga mga bulong or other interventions. So, sige-sige ang ato niya testing, kay importante na siya para nga, or at the earliest time possible, ma-isolate ang mga naga-positive kaya hindi na madugangan ang ato cases. Okay. Ma'am, ang Negros Occidental on June 23, 24, and 25, ang mga beach resort, ang ila sini nga mga gina-expect mga lugar nga pwede katuan bangod sang ginatawag nga kapistahan ni San Juan. Sa Bacolod City, ang IOC nagka-discuss kita what will happen kanamo mga daan sa mga beaches, mga resort diri sa aton? Yes, Action Art. Nagpa-schedule na si Mayor sa meeting again sa mga resort owners para in preparation for the June 24 or the Feast of St. John, San Juan. May istoryaliwan si Mayor sa mga resort owners. Ara na siya Action Art naka-schedule na. I see. Kay siling ko ba, sibla ko ng sagwa sang Bacolod, ang Negros Occidental ang probinsya, amo na yung ila sa nga desisyon, siling ko ba si Drisaton sila sa Bacolod wala magtinilo ng pukaw? Yes, Action Art na anticipate na naman na. Kag as a matter of fact, may plano naman ang ato naman yung syudad. Ma'am, bakwa lang ko jutay nga update, if you may, kay kundi subong ara na barangay vaccination centers, kina-activate na to. I understand today man
maga-kick off inaukon magasigi-sigi na sa barangay. Kumusta subong na no ang gina-expect naton na pila ganik bilog ni sila, ma'am? Actually, Action Art, ang aton nga barangay vaccination nagsugod naman kahapon. Kahapon, okay. Na, with some and iba nga mga barangays, naka-start na sila as of yesterday. And we are expecting to continue until June 23 na magsigi-sige ang aton nga vaccination. And hopefully, na in the next few days, may mabato naman kita nga additional vaccines para nga mas mapadasig kapagid. May total kita nga 26 ka mga vaccination centers initanan nga magabukas from halin sugod kahapon until June 23. Although hindi ni dululungan na Action Arta may ara nga mga inadlaw nga tatlo like kahapon, tatlo sa barangay, and then of course sa SMX nagsige magkitagyapon. Subong nga adlaw may ara kita vaccination para sa mga taga-barangay Alangilan, Banago, Mansilingan, Montevista, kag Pahanukoy, may vaccinations kita subong nga adlaw. Okay. And then of course ang iba niya nga gusto sa mall naman niya, ara gyapon continuous na yang aton nga sa mall. Sa Buas, may ara man kita nga barangay 20 kag barangay 30, Estefania, Pinisa kag Mandalagan. And so on, no? For further information kung ano nga mga barangays ang may vaccination, adlaw-adlaw may ara kita gin-post sa Bacolod City PIO nga Facebook page para sa schedule sa mga vaccination centers kapag bukas. Sige. On that note, Ma'am M, anong imo liwat matugon sa Bacolod? Sa subong Action Art nagataas ang aton nga cases. Duwa ka klase ang pag-achieve natin sa herd immunity. Either through infection, lang kung damo sa aton ang magmasakit na sa COVID, or by vaccination. I am sure kita tanan mapili vaccination. So, magparehistro na Action Art amo nang pinaka-importante. Subong kag amo lagi nang nakita tanga solusyon nga para magpanaog digit finally ang aton nga cases. And there are recent studies nga nagahambal that ang vaccines may last long ang iya nga effect, no? So, importante gid nga magpa-vaccinate na kita, magpabakuna, magparehistro na as soon as possible. Kung mayara ka mo da subong internet connection or may wifi, magkanto na sa link sa aton registration, kag magpa-register. Kung wala naman sila access sa internet, pwede sila kakanto sa ilang mga barangay halls para magpa-register. And once registered, ang aton vaccination team magapadala sang text or email kung ara na kamo sa schedule. Gusto ko pag i-explain Action Art. Yes, ma'am. Iba nga nagreklamo nga, ay, nakaparehistro na ko last week, nakaparehistro na ko 2 weeks ago. Wala na ko gyapon na tawgan. Una bes, until today, sa subong, ang gina-cater ta ang ara lang sa priority A1, A2, kag A3. Both sila yun, kung healthcare worker ka, or A2, senior citizen, A3, persons with comorbidities. So kung wala ka if you don't belong to any of those priority groups, hindi ka gidya matawgan sa subong. So you have to wait for your turn. Kaya amo na sila ang pinaka-vulnerable, amo nang ginauna ta anay. Mauna, kay limitado pa lang ang vaccines nga nag-aabot sa aton. Very limited. So ginauna ta anay ang priority groups. By next month, mag-aabot na ang in-order ni Mayor Bing para sa mga taga-Bacolod from AstraZeneca. So possibly, pwede na kita kadugang, pwede na kita expedite kasi i-ramp up natin ang vaccination. Okay. Sige. On that note, Ma'am M, salamat gid sa time. Halong gid permi and God bless. Thank you. God bless you too.
Aksyon Hotline. Executive Director sang EOC kag City Administrator M. Ang. Now, aring talalupang doon, no, sa nagapadayon bala, siling ni, by the way, sa ang ambal ni City Ad M. Ang, ganing parte sa community quarantine status sa Bacolod, nga nagpabilin sa MGCQ, siling yan naway gimangguro dia. Nga balantayan, abing ligwaton pang mayor sa executive order last time ang ipapanaog niya, but expectedly magpagwa giman sa mayor na mo sang executive order. So depende ina, and hopefully within today magagwa na para at least timos ang aton buot. Pero tingala ko to, no, si Dr. Tony Liatson sa post niya, nabutang niya din niya worst Bacolod and Legazpi City in the list. Why di madala MECQ or GCQ kay MGCQ kita gihapon mo. Tilain man niya ang forecast sa mga doktor nga nagatuon sini scientifically iya ginalantaw lang ni kung ano ang dalagan sang cases blan. Aksyon Hotline. Na kag tandaan ta even the president kagabi sining niya sa kakulang sa vaccine nga amo ning ginatubang ta subong sining niya sa mga nagaduha nga magpabakuna, ari lang mahambal ko sa inyo. Kung ay kamuya gana pa, nga magpabakuna, bye-bye. Aksyon Hotline. Di balantayan, ini nga mga development, mga ka-aksyon in the coming days, hopefully, ang Bacolod, wala na sang pagtaas, nga ma-record, nga kaso. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna.
Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna,
nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna?
Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Oy, antes ang pila ka mga ginapadala pag inino nga mga mensahe, dugay-dugay gali sa aton nga magka-aksyon, standby ka mo kay kuhaon taman si Aksyon Jan Diaz karon may ara kundi may continuation atong ginimo bala sa Aksyon Radio nga pag patigayon sang survey as part of the Aksyon Radio Decision 2022. Now, tiiplastar ko ni karon dudugay sa inyo sa matag palamatita kay nagligad ang survey probables to probability sino bala ang mga ginalantaw nga may nga mahimo magpapili sa naglain-lain nga posisyon. Aksyon Hotline. Ginpasangkad ina sang Aksyon Radio. May-ari na subong posisyon kag kon patigayon ng eleksyon sino abi ang butuhon sang isa ka botante labot na sa point ka muna subong ang question. Standby ka mo dugay-dugay ha. Okay, actually sa mga nagamonitor nga may mga supporters o may ginasuportahan ng kandidato, paborable ganin ni sila mo. Kay para at least sa kalawigon pa sa sunod nga tinuig pang eleksyon, makapreparar pa kamo. May pa man ang filing sa COC sa bulan pa man sa Oktubre. Aksyon Hotline. Good morning, Anay, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, Silingya Monitoring sa program God Bless Everyone. Ma'am Vanessa Mayo, Silingya, greet lang kulihog. Sir Alex Montesa and his family, prayers and condolences to his cousin, no?
Eric Alinsangan Cortesinia Sr. Sila nga dapat tutuod ang penalty ang ipataw sa ila violation sa health protocol kag sa illegal gambling labi na gid sa promoter sa nasambit nga pabulang to include Philippine Army, PNP officials nga sa likod sa mga illegal activities nga ina. O dapat gid why niya pinilian kung na either active ka man nga kapin pagigkon men in uniform kay di dapat nga ikaw yung magala ka kuter-kuter sa mga illegal nga panahon Aksyon Hotline. Araman si Sir Imbong Jocampo sa Maaw. Corazon Villasis Gayo, good morning. Teddy Joe Apiladas. Washington Sniper, good morning sa imo. De La Cruz Dina Ban On. Nya morning, gamonitor kami di sa DSB Purok Loksin, Barangay Igmayaan. Morning lang kay Lolo Purit. Lolo Purit, good morning da. Utay Benedicto, lihog lang tamiyo si Nonong Benedicto kag si Barangay Captain Bibing Canilio sa Barangay San Jose. O Ronnie Gordon, bro, may aga dapat mahalong gid sa kada isa. Likawan tagid ang gathering kay hindi tamapaktan by positive da tapos gid. Correct na? Siling nga please greet na lang sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo, Doc Mayo, sa Minnesota siling ni Sir Alex Montesa, Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob, Ma'am Jinky de Alagdon, kag sa pamilya de Alagdon, appeal sa Pandanon DSB, upod sa pwersa sang EFC, madamo gini salamat. Thank you man. Eric Alinsangan Cortesinia Sr. Okay na ulihi gali niyo. Ati ang kagabi si Mayor na interview ko to. Actually, sila ni Mayor may mga kagawad panganigali ito. Former kagawad sa Victorias kuno to sa may bulangan kag daw may nagpasalig nga daw member sang army to. Aksyon Hotline. Athea Kim Iriman, good morning from Morsia. Vincent Caduada, Mary Grace Eugenio Fermin, good morning madam. Araman gamonitor si Jonah De Vera. Successful vaccination process is a teamwork between the public and the government and with the assistance of our military for crowd control. Right now, the state of Maryland is one of the top 5 successful states for vaccination. We utilize education in every aspect, provide transportation and mass vaccination. We utilize stadium, etc. I hope and pray that Bacolod will have this soon. All my love and prayer. Kita mo na, grabe ito. May gina-provide pa ya dito sa ila, transportation, para sa mass vaccination. No? Siling ni Ma'am Juna De Vera sa Maryland ini. Ang Maryland din na to sa Amerika. Mayo, no? At least, kita naman nato minsan sa NBA, basketball ang Amerika, bangon nga damo na sa nabakunahan, kita mo ay na ganito social distancing sa mga basketball court, ganito galantaw ya live ang mga Amerikano. Aksyon Hotline. Si Paring Chopoy magbanwa sa Macau, China, kag diri sa Bacolod, Tita Elma Lusok, Polidario, kag retired Major Paterno Turalba Monitor man. Human Lumina, Daday Hilado, good morning. Araman si Jonel Halorina or Haliorina. Salamat kita. Yolanda Bico, kag Nining Lisa Pedero. Salamat sa inyo. Good morning. Thank you for supporting Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Now, i-check ko lang dugay-dugay si Lieutenant Colonel John Joel Batus-Batusan sang bago. Update sa itong gintiro kagabi. Kag standby man dugay-dugay. Kay kwaon ko si Aksyon John Diaz. Sining nagapadayon nga kwan. Si Sir John Joel Batus-Batusan nanay. After Sir John Joel, si Aksyon John, kay may, kundi may ara naman kami bago subong, ginahimo, Aksyon Radio Bacolod, gingastuhan niya sa Aksyon Radio, no? Why na kung sing-sinuman nga nag-support o nagbulig sini, ang tinutuyo sa Aksyon Radio nga magpatigayon sa survey,
Although ang ating eleksyon, sunod pag tinuig, pero kung ako yung pabor niya, no, sa mga nagapapili, bla, na di balantayan ini. Aksyon Hotline. Kay gusto tayo baloon ang dalagan, ang pulso sa makulod nun, kapin pagwid kon subong abi halimbawa pati kayo ng eleksyon, daan, hindi mabalaan tag hindi pro, no? May ara nga ng iba niya nga, siyempre pasalig lang nga pasalig man sa mga manok nila da, magkuton sa mga amon lang, ti kumusta ta? Ano siling ang pulso sa publiko kadalagaw mo da, gagwa pangalan ta kung eleksyon ng pagambalan? Aksyon Hotline. Ti galing kay muna ang problema gid, no? Ang iban ginapasalig lang. Aksyon Hotline. Ate sige, deputy niya kuno dugay-dugay ang iya sining tawagan lang. Araman nga monitor si paning Saniboy Paladar, ay paring Saniboy ba si maka-drop by ko sa imo in a short while? Kaya hindi ka na to ya, kay may parituki naman ko na si imo, kaya hindi siya magtiyog naman, no? Aksyon Hotline. Dugay-dugay ang deputy sa bago, kay sa kabankalan to na anong tabo to yaho, maging tiro man, kasi kay sa motorsiklo, na anong madalom sini nga motibo sa krimen. Aksyon Hotline. Si Tatay Sixto Magbanwa, gapamati dira upod kay Benito Magbanwa sa Kawayan. Thank you so much sa inyo, ha, mayugin nga pag-monitor. Aksyon Hotline. Ante sining crime story nga update, kantuan ko na lang si Aksyon Jan Diaz. At least, sa mga nagamonitor karon nga agabla ari na ho, kabalukang politika ya bisan sa kapihan subong way gagawigit ning ginaistoryan kun politika. Sa mga kapihan agapa ang ginasumsuman sa kapi hindi ya puto, hindi man ang pandisal. May ara lang ya sang istorya politika susmatyagan kung naganamit ang sabor sang kape. Aksyon Hotline. May ara iban nga apat ka serve sang kape mo, antes mo paulis balay nila, inang ginaistoryahan politika gilang. Tiyan mo nang pinakamanami mo, damo ka dan political analyst niya. Ako kapin pa mo nga. Nagilapit ang eleksyon, damo ni sila ya, damo gidiya, ginabuyan man ang politiko. Halimbawa, ganagkadto sa kapihan, ina sila ya galing, ginagamit nga magpalapnag sang ngalan sang isa to, no, nga plano, nagahandom, mga incumbent nga nagahandom nga magpapili this coming election. Aksyon Hotline. Sino pa karoon na ito na, standby ka mo kay si Aksyon Jan Diaz nga preparar na gudi dayday sa inyo ang nangin result. Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang anay si Lieutenant Joseph Haros ang Bago City PNP, ang Deputy Chief of Police. Maki-update lang ko parte sa nagluntad nga shooting incident kagabi. Nanong latest nila nga investigation? Lieutenant Haros, sir, good morning. Welcome diri sa Aksyon Radio Bacolod, si Aksyon Art. Good morning man Aksyon Art sa aton mga tagpalamati sa Aksyon Radio. Ang aton nga investigation, so far wala pa kita update sir. Kay ang aton nga suspect still at large kag wala pagid identity. So ang aton nga biktima sa shooting incident nga natabo kagabi mga around hapon, mga around 5:30 sang hapon sa may purok ano yun sa natabo sa may Purok Paho sang barangay Maaw sang sakop sang Bago City. Ang aton nga biktima identified as Rex Palma, Eager Litos. Siya 40 years old siya, married, kag isa ka tricycle driver, sir. Yes, sir. Pero anong latest man, kundi doon nagsentro man kamo kag nag-follow up dito sa ginhalina din nga lugar, especially nga ini siya tumandok sang Mamaylan, anong latest sa to, sir? Ang latest na to, subong ato pa nagakandak para follow-up investigation ng aton na investigator on case, sir. For the possible recovery sa mga sang slab o kon empty shell para ma-establish naton at ma-identify kung ano nga firearms na kaliber sa firearms ang gingamit. Tapos ang pamilya
na kontak naman ng isa ka pamilya ya kagabi nagkadto diri ang iyagid na pakaisa nga former PNP member man. Uy. Suno sa pagpanay tayo niya sir ang background sang iya nga pakaisa sir mabuot ni nga klase sang tawo. Kag wala ganing ni kuno nagaupod-upod sa mga barkada, kung mga standby nga mag-inom sa guwa sang ila nga balay. Amo na nga magmagudloyan kita ni sir nag-establish bala sang anggulo. Kung ano gid ang motibo sang suspect nga ginpatay gid nila ang biktima naton. Kag tiyang pamilya ya so far kung sa pamilya niya nga kaupod abi sa asawa niya nga side wa isla ideya gid nga may mga threat na ining victim prior nga nagluntad ang insidente sir. Wala sir, wala sing threat sila nga nabaton pero sa mga witnesses siya kag mga pumuluyo residente sang sang barangay Maaw. A day before kuno may ara na nagapalupamangkot sang whereabouts ni sang aton nga victim. Na do amo na nga kon diin ini siya diin siya nagapuli kada nang ini nga obra so overall daw wala man lang sila sa ila kay daw wala man sila idea nga amo nagali may plano nagali nga amo ni nga ipatsyon ng aton nga victim. So anyway, kabay pa may development ini kag kung ano man ang mga background nga makuha ninyo parte sa pagkatao ni siyang victim sa ginhalinan nga lugar, kabay pa magka-update pa kami sa inyo karon sa udto sir. Sige sir, anytime sir, basta may ara kita update, wala gid problema makatag kita sa nga additional na information kag update sa inyo sir. Isama lang ning igo na gid no, bali ano gintiro siya sa likod nga porsyon sang ulo ya sir no? Hindi sir, sa tubang nita sa right nga forehead siya. Tapos nag-exit ang bala naton sa likod man sa nga sa iya bala ning nga tangkugo, babaw-babaw na sa tangkugo. Diba, kung butang balon, ara gid siya sa kilid gilis ang driver sa ginlutang niya. Oo, kay pasahero sa sir mo. Pagpanaog niya, nag-aksyon sa kuot sang ang abiman sang driver siguro nga makuot sa iya nga nagbayad. Pero way sa kabalo sa biktima naton, way sa kabalo gali ang ginkuot, imbis nga kwarta, pusil na gali. Close range sir. Close range, siyempre mo na Kag ti magsiling ka nga amo niya nga pamagi sang pagtiro, may ideya gid kag maayo na mag-uyat sang armas ang suspect. Sir, may ara gid nagakapot na sa siguro, dugay na sa nga nagakapot o contraid na sa paggamit sang armas. Sige, anyway, ma-update na kami sa imo possibly sini nga udto Lieutenant Joseph Haro. Salamat gid sir sa time. Welcome sir. Aksyon Hotline. Wala pa gid sige pa sila sumong pati pag-check sa background sang victim. Dito sa lugar no kay taga Himamaylan ni siya mo. Tigi na check pa dito kung ano ang pagkatawo niya. Dugay naman na siya katiner sa Maaw pero tiyamakon na yung ginlutang sa yati disgrasya gid. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ini nga balita. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang
Aksyon Radio. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa
Radyo. Makulunod kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang
radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Utso na. Aksyon Hotline. Ayos sa standby na dugay-dugay ha. Kay kantuan ta si Aksyon Jan Diaz. Damo na nagkapamangko to. Silingati nano ini. Ha? Nano ini. Nadala ang amon kandidato da. Desisyon 2022. Ito
ito po tatandaan nyo kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Sa pakatuig. Kamo pa ni Matinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinanglan maapilar ko sa giyapon sa inyo sa pagtunod strictly kagang mas gagaling. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Ayos, kung madumduman nyo, nagpatigayon man sa desisyon 2022 pre-election survey for probable candidates sa Aksyon Radio Bacolod kag sadtong bulan sa Abril tiyagin pagwa ang result. So, ari na ho, sa mga nagpamangkot na kay independent survey ini, kay inapadamo nag-text nga panawag niya tinano ini, nano nga mo kandidato da, o standby ka mo. Gintutukan sa survey, sa Aksyon Radio Bacolod, ang mahimo butuhon o kung pilion sa butante sa tion nga magpapili sa kandidato, ang ginsabat nga pamangkot or ang ginsabat nga pamangkot sa mga respondents sa mo masunod. Kung subong patigayon ng eleksyon, sino ang butuhon mo? Sa pagka A, kongresista, alkalde, sa letter B, letter C, vice alkalde, letter D, konsihal. Let's have Aksyon Jan Diaz para sa sining nga update. Aksyon Jan, good morning. May nga Aksyon Art, kag sa totonan nga mga ka-aksyon from 14 ka mga pangalan sa itong probable candidate survey for congressman. Tinalikdan nga bulan Aksyon Art sa karon sa survey sa congressional candidates pre-election survey wave 1 sang Aksyon Radio Bacolod, 12 na lang ya ka mga pangalan ang nagagawa Aksyon Art. Pero sa gihapon nagababilin nga nagapanguna sa survey nga ginpatigayon sumugod Mayo 28 tugtog Hunyo 6, 2021, yarad gapon sa rank number 1 si incumbent Bacolod City Lone District Representative Greg Casataya. O galing ko ikumpara nato ng iyang porsyento nga nakuha sa probable candidates naganubo gid Aksyon Art 50%. Kay kung sa probable candidate survey ang nakuha niya nga porsyento yara sa 83%, sa pre-election survey wave 1 naman si Gasataya nga yara sa rank 1 nakakuha sang 41%. Nagapangadwa diri sa listahan Aksyon Art sa pre-election survey si Anay Negros Occidental 3rd District Representative Albi Benitez na may 10.6%. Pero layo yapon gali eh. Actually, kung sa pre-election survey for congressional to nanligad sa probable, si Benitez number 5 ini siya mong. Pero subong sa wave 1 survey, ara na sa ikaduha ang iyang ngalan. Doon nag-improve. Yeah. Galing kiti doon, hindi niya mo yung target eh. Yes, lain nga target naman ini. Sa katatlo Aksyon Art for survey wave 1, yara si Anay Bacolod City Councilor kag mayority candidate Attorney Josil Batapa Sige nga may 10.3%. Yara sa ikapat ka pwesto si Bacolod incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran. Actually, si Familiaran sa probable candidate survey, yara ni siya sa ikapito nga pwesto. So, doon naguro improve number 4 sa subong. Tie naman, three-way tie ini sa rank number 6. Si Bacolod City Administrator M. Ang,
si Anay Bacolod City Councilor Attorney Cesar Distrito, kag Anay Bacolod City Congressman kag Bacolod City Mayor Monico Fontevilla nga may 6.2%. Yara naman sa two-way tie sa rank number 9.5 si Anay Bacolod City Administrator Attorney John Orola kag si incumbent Bacolod City Councilor Israel Salanga. Rank number 11 si Anay Bacolod City Councilor Kanotan Aksyon na Art, no? Kag ang ara sa rank number 12 si Abang Lingkod Representative Party List Representative Stephen Paduano. Kung natin diri nga i-check and comparar ang resulta sa probable candidate survey kag sa pre-election survey wave 1 subong naton gipagwa ang resulta from rank number 2 sa probable candidate survey nag-rank number 12 si Abang Lingkod Representative Stephen Paduano. From rank number 3 sa probable candidate survey for congressman, rank number 6 sa wave 1 survey nga aktual na gid niya, no, nga pamangkot kung sino butuhon si Anay Bacolod City Mayor Monico Fontevilla. Sarurot man sa rank number 11 si Anay Bacolod City Councilor Kanotan nga from rank number 4 sa probable candidate survey. Okay. Pero mga nagtaas ang ilang ranking, amo ni si Negros Occidental 3rd District Representative Aldi Benitez nga from rank number 5 subong rank number 2, no? Si Bacolod incumbent Vice Mayor Elfred Familiaran nga from rank number 7 karon rank number 4 Aksyon Rex, no? Aksyon na Art. Okay. So, and we are si Bacolod City Vice, Bacolod incumbent Bacolod Mayor Bingo Nadia sa rank number 8 nga may 4.1% action art. Ini nga survey ang gipatigayon diri sa pila ka mga barangay sa syudad sa Bacolod kung sariin, may ara sang kapin 400 ka mga respondent kang nagamit kita sa 1-2-3 approach o kung ang kada panimalay action art nga responded kung tiglawas sila balay, may ara sila sang kapin 5 ka mga miyembro sa kada balay. Ang ilagin sa bat sila nga pamangkot common answers sa bilog nga miyembro sa pamilya kung anong ilang desisyonan nga botuhon kung subong adlaw patigayunon o kung amo ng adlaw patigayunon ang pinili ay action art. Amo ng resulta sa pre-election survey wave 1 for congressional candidate survey sa diri sa syudad man sang Bacolod. Ang resulta sang survey sa ibang pagit nga mga posisyon bantayan diri sa gihapon sa Aksyon Radio Bacolod. Para sa desisyon 2022 pre-election survey, ang ka-aksyon nyo, Aksyon John Diaz. Una sa sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Bantayan nyo ang dugang ng mga resulta sa ning survey kay may 400 ka mga respondents sa syudad sa Bacolod. Ang naging respondents gamit ang non-random sampling. Ang resulta sa Wave 1 survey ang kumparar man sa probable candidate survey agad may baluan ang trend sa pinilian. Aksyon Hotline. Bantayan nyo kay umpisa ni subong adlaw Hunyo 15 tubtob 18 na bago namon ihatag ni Aksyon dyan ang mga update sina results and survey dili lamang sa number 1 AM radio station sa Dansang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental ang Aksyon Radio Bacolod. Ayos tisiga kabay pa ang aton walang ni kung ikaw kandidato ti makabulig-bulig man ni Simo nga katagiya siya daw pigaw sa mo mga supporters da siya daw hina kaw daw pigaw ang update at least makabulig sa inyo. Action Art, good morning. The national government starting with President Digong and in IATF and parroted by LGU's local IATF keep on encouraging vaccinations pero sugpunan dayon sang kung hindi ka mo mabakunahan hulat-hulat lang kay wala pa kaabot ang bakuna. Kung hindi ini hasluanay kag intuanay nga pasalig ano ang tawag sini? Oh. Sige. Salamat Ginong Eda. Ayos. Sige. Galing kit tiyempo ko lang alang na gido. Ang hindi ko malabutan guro karon na lang sa Aksyon PBB program with Aksyon Rex Cantong. Bo si Councilor Inoy nag-reply pa ba o naubusan ko time? Councilor Renisito Novero, sir, why naging ko time mo? Dr. Alfred Spear Mangosteen capsule and ting combination.
pagpangalagan. Thank you for joining the show. Ako naman, Aksyon at Tayhupon sa Bacolod. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.